Hiư̆m mơ̆ kâo kiăng dŏ ană ih lah. Kâo laĭ, ană kâo kiăng 17 thŭn đơi, ka dưi dŏ ôh. Dŏ 18 thŭn kâo brơi dŏ anai. Hmư̆ ƀô̆ kâo laĭ, mơ̆ kâo tah hăng kâo ñu. Kâo hơtĭ đơi hiư̆m lĕ. Brơi kâo dŏ ană tĕč biă ƀô̆ ană tĕč ƀu thâo ah. Ơ ayŏng, ih kra Facebook anai kiăng dŭm pluh thŭn lĕ, sui yơh. Ayŏng adơi kiăng hmư̆ lĕ kiăng thâo ih dah, laĭ brơi mơ̆n nong wă, ayŏng. Facebook anai kâo kra sui yơh, ih ñu hmâo păn tơjuh thŭn yơh lah, hơget lĕ ah. Dŭm lĕ klai sa blan lĕ, ih kra Facebook ih lĕ, laĭ brơi wă, ayŏng adơi kiăng hmư̆ dah, prăk lu, prăk sĭt thâo wă. Đất Hà Tây Bình Dương. Ê, ayŏng anŭn, anăn ih hlơi? Ih laĭ kâo hă? Ih lah, anăn ih hlơi hă? Anăn kâo Gâo lah, hơget lĕ? Ih ƀlŏr. Laĭ kâo ƀlŏr ah? Ih ƀlŏr tot ŏng. Hello ayŏng adơi, lĕ ƀah bruă, hmâo bruă, rai pơ công ty mơi bĕ, công ty mơi tuh nuih. Công ty mơi lĕ anăn ñu lĕ si tuñ ih. Ih hmâo, ih sih, ih kuiñ, ih kra, ih tăng lăng kơ ta thâo. Pơtô gih mă mơi, mông rai pơ kơ mơi hă. Sa mông sa prăk. Đơ̆ng tĕ ba wă, jak dŭng ñu tŭl thâo anai. Ră anai ayŏng adơi ta hmư̆ kâo hiăp bĕ, kâo dŏ kơ anai mơ̆ng glai kâo hăng ih đeh anŭn lĕ kâo gir mă bruă đĕč ƀu hmâo prăk hiư̆m. Ƀah, ih anai sĭ mơ̆ ang ang ih tot ang anai. Kâo kơkuh kơ ih ayŏng adơi, ta ană mơnuih ta hơdip ngă hiam, ngă klă, thâo khăp, thâo pap kơ ayŏng adơi ta pô hŏ. Anăm ngă mơyah ôh, laih lĕ kơ lĕ ƀing gih kiăng thâo, tot ang dŏ pơkŏn anai. Ƀing gih rai pơ anai ngă hơget ah? Hă? Ƀing gih rai tai arăng ngă hơget ah? Lĕ sang kơ wă, arăng dơ̆ng đơi kơ dŏ, arăng dơ̆ng đơi. Klĕ wă. Tot ƀing gih anai. Abơ, yă hiam kơ, tŭt prŏng ƀĕ. Ui, ê, hiam prin kơ. Ơ, hiam ê. Abơ, yă kơ dul tal ê. Ê, prin kơ ƀơ̆ng kơ nah. Prin kơ tot ong nah. Mă tăm rai mă hing gra ta. Kơ sala găp mă mă sô gra, lĕ tơdah mă jă bơ̆k lu găp jă tal tal, rak la ta kơ. Mă jă bơ̆k lu găp jă sala mă sô gra, lĕ ăp mơ̆k bơ̆n tat ƀing ñun dih. Alo, Gra hă? Kâo hao tê. Pơbai nao lĕ. Pơbai tŏ anai. Ê ayŏng, ih năng kơ hiam mơ̆ng anai mơ̆ hă? Ih khăp kơ mơ̆? Ê, kơnang ih tŏ ñơr rơ̆ sâo hiam djơ̆ anŭn. Ih ƀu thâo djơ̆ anŭn, ih ƀu đe ih. Tŏ mơ̆n wă. Klăm tăng klei, ih ñu dŏ 6 mông, kâo glĕ mơ̆ng hua kâo đon, kâo ba ta kơ glan yơh, kâo mĭ ruh ruh kơ rơ̆k anŭn, kâo năng tin ba ƀuh mơnuih dua čô lah. Kâo lăk năng tin dah hŏ tơng tơl tơl bơ̆k lui ƀơ arăng ngui gơ̆p arăng lah, kâo mơ̆n dah mă kơi tơl hmei tơl tin, kơi soh, ƀơ, ƀơ, čăp. Hello Dăm. Rai pơ Hàn Quốc mơ̆ng anai nă, gra đĭ lô lah, huĭ rơngui rơngui wă, sa čô anŭn 300. Huĭ gih hmâo lô, pha lô dơ̆ng yơh nă, gra lô kơ keng pơ anai gih dŏ kơ ngŏng bơ̆k lu gih mơyah gih, rai mơ̆ng anai wă, bă prăm. Mă tăm rai mơi ngui gra, laih anŭn lĕ mơi tăk lĕ pui kling, ƀơi đe mơi wa wa kâo wa jă bơ̆k lu gơ̆p mơi lah.